Wythnos diwethaf pan oeddwn ni'n trafod canllawiau newydd y Llywodraeth ar amrywiaeth a chynhwysiant i bleidiau gwleidyddol, fe gyfeiriwyd at bwysigrwydd dileu y rhwystrau sy'n atal pobl o bob math rhag cymryd rhan yn y broses democrataidd. Ac wrth ymateb i bwyntiau godwyd am effaith diffyg addysg gwleidyddol, dwedwyd i fod hi'n bwysig bod y Llywodraeth a chi fel yr ysgrifennydd Cabinet dros addysg yn edrych ar y cwricwlwm fel ffordd o addysgu ein pobl ifanc i fod yn ddinasyddion. Mae'n amlwg o siarad gyda phobl ifanc eu bod nhw'n teimlo nad yw'r addysg maen nhw'n derbyn ar hyn o bryd yn ddigonol o ran hynny, ac ro'n ni wedi brawychu o glywed pobl ifanc yn Merthyr yn ddiweddar yn dweud wrth gael ei holi gan y BBC nad oedden nhw'n ymwybodol bod nhw'n medru pleidleisio yn 1 ar 15 oed. Mae dysgu am ddinasyddiaeth yn elfen y maes dysgu a phrofiad mandadol y diniaethu yn y cwricwlwm fel wedwch chi, ond mae angen mynd ymhellach ac rwy wedi awgrymu yn flaenorol nifer o ffyrdd y gellid sicrhau bod y cwricwlwm yn darparu'n fwy penodol ar gyfer addysg gwleidyddol. Mae'n gyfnod o ddiwygio etholiadol i chi'n cytuno felly mae dyma'r amser perffaith i sicrhau y ddemocratiaeth orau i Gymru drwy gymryd camau pendant i godi ymwybyddiaeth ymhlith ein dysgwyr mewn ysgolion a cholegau. Citizenship is at the heart of the curriculum. One of the 4 purposes, as she'll be aware, is to ensure that learners have opportunities to become ethical and informed citizens of Wales and the world who understand and exercise their democratic responsibilities and rights. Now that 16 and 17-year-olds are eligible to vote in Wales, I agree with her that this is more important than ever. I would say that we are taking meaningful action in this space. We have the Democratic Engagement Grant, which is funding projects which are delivered in the classroom to support young people to participate in the democratic process.